G'uiˬsha bon naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ moˍ yaˇ leh haˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ, Caˇ laˇ i maˆ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Caˇ laˇ i maˆ shaˍ lonˉ leh nawˬ hui cawˇ cawˬ paˍ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ ve. Hk'e k'o kaꞈ, awˬ lawn peu teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˍ liꞈ hpaˆ 11 awˬ hk'aw lo cawˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le, leuˆ laˇ leh kanˉ taˍ te ve hk'e le, bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ lawn peu teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Caˇ laˇ i maˆ ve cawˇ cawˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ htehꞈ daꞈ piˇ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn lo k'o ca nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Caˇ laˇ i maˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve cawˇ cawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ, venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ g'a henˇ g'a shiˍ taˍ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ pehˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh a, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw chehˇ ve yoˬ hehˉ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ shiˉ le nawˬ ve shaˍ lonˉ maˍ laˇ chehˇ ve le. Leh awˬ hk'aw lo nawˬ hui shaˍ lonˉ g'aꞈ awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ cawˇ cawˬ awˬ hk'aw lo g'a g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve, awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve, ca nyi nyi law k'o lehˬ, awˬ g'aˇ hk'a cawehˇ g'a ve, awˬ g'aˇ hk'a cawehˇ cawˬ ve cawˇ cawˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e te shawˍ taˍ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ. Cawˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ choˬ kaꞈ gaˬ la htaˇ, laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ daꞈ le. I awˬ ve ceh tiˉ shiˍ daꞈ ve ngaˬ awˬ to teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e ceh tiˉ ca shiˍ daꞈ ve pa taw leh le. Nawˬ hui ca mawˬ daꞈ g'a, ngaˬ laꞈ sheh maˇ caˉ law law k'o hk'e leh a le, caˇ muiˬ puiˉ ve taˇ shawˍ la k'oˆ gaˇ ve naˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh nawˬ ngaˬ tawˇ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca mawˬ daꞈ puiˉ la k'o kaꞈ, Saˍ laꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ le. Ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ca tawˇ maˇ g'a taˍ le, nawˬ hui ngaˬ tawˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo caˇ muiˬ uiˍ muiˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e awˉ lawˉ peuˇ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve law k'o kaꞈ, a sheh g'aw k'ai ve htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, bon lawˬ a teˇ geh Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve ceuˇ caˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Caˇ laˇ i maˆ teˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, jeˬ daꞈ hto daꞈ taˍ ve hk'e teˇ geh g'a te htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui geh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui maˇ te shiˍ htaˇ nawˬ geh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'e le, ngaˬ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw htaꞈ yehˇ leh yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve bon pawehˇ chiˇ mvuh pawehˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve nawˬ ve pawehˇ teˇ pawˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ngaˬ geh chehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ yeˬ la piˇ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh, mvuhˇ naw A pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Caˇ laˇ i maˆ shaˍ pawehˇ bon chi teˇ maˬ chi a ciˉ mvuh jaˇ law, ngaˬ awˬ to chi aꞈ kehˉ uiˍ a ve hk'aw meh le. Chi ngaˬ aꞈ kehˉ ciˉ k'awꞈ uiˍ ve hk'e le k'ai, ngaˬ maˇ mawˬ ve hk'e le k'ai le nawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ a ciˉ hpaw vaꞈ laˇ ve hk'e le k'ai le le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ tawˇ hkawˇ a na le. A sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve maˍ piˇ ve leh awˬ g'aˇ piˇ ve bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ leh, Kaˇ naˆ uiˍ ve hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi yaꞈ e nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ to teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teꞈ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ, leh miˬguiˬ hk'oˆ lo te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, a shu teˇ g'aˇ chiˇ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ bon awˬ hkawˇ yaw cawˇ ve, a shu htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, a shu le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ na g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu chi teˇ tawn tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ piˇ leh, huˉ yeˬ chehˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le k'o, shaˉ hoꞈ aꞈ taˍ ve caˇ tuˬ awˬ lawn tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ hk'e le tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ tehˆ maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le, shaˉ hoꞈ aꞈ taˍ ve taˇ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ caˇ maˇ g'a. Yonˍ peuˬ ve chaw caˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, maˇ caˇ daꞈ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve, shaˉ hoꞈ chi a hk'e le yoˬ ce. A shu ka naˆ uiˍ ve hiˉ ka naˆ ehˉ awˬ aꞈ g'aw nyi. Shaˉ hoꞈ teˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, yawˇ a ca yuˬ taˇ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi a pa taw kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ dawˇ a ve ca te a ve ceh, shaˉ hoꞈ awˬ tehˬ tehˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Shaˉ hoꞈ oˇ ve yuˬ leh te a ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh ca te a ve ceh, te shehˍ hpaˇ chaw yaˇ, te shehˍ hpaˇ chaw yaˇ mawˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha te a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh te a ve, chi a pa taw aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Nawˬ hui leh te gaˇ taˇ gaˇ ve law k'o, te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha te taˆ, cawˇ ve a chiˇ mvuh, cawˇ ve a dawˇ nawˇ a leh caˇ, cawˇ ve a dawˇ nawˇ a leh te k'oˆ piˇ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ le, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ teˇ hkawˇ yaw a ve, tcuhˆ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e shiˍ puiˉ ve nawˬ yonˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ a k'oˆ kaꞈ, nawˬ ve cuˇ yiˍ oˇ ve a pa taw awˬ g'aˇ taˇ hpehꞈ piˇ, awˬ g'aˇ taˇ uiˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ piˇ k'oˆ ve, nawˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ leh, nawˬ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve tehꞈ nawˬ dawˇ a kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ geh teˇ geh chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh, teˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ caˇ tuˬ chi htaꞈ yuˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve, yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ law k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, chi hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ yeˬ ve jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, caˇ tuˬ chi htaꞈ caˇ hpehꞈ k'oˆ leh, laˇ leh ngaˬ lehˬ caˇ g'a ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui chaw oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le. Shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ ve caˇ ve tehꞈ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ pui caˇ paˍ teˇ g'aˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ caˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ k'o peu-eˬ ve yoˬ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te caˇ ve le. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ yonˍ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ ve caˇ ve law, caˇ hpehꞈ ve law, vaˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ k'oˆ leh, caˇ leh oˇ hk'e te caˇ puiˉ yoˬ law k'o, nawˬ ve nyi ma haꞈ pehnˇ ve haꞈ shaˉ sheˍ. Oˇ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a yonˍ yaꞈ e tuˬ ve, nawˬ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve k'o, nawˬ caˇ mawˬ leh caˇ ve. Hk'e k'o, ciˍ yanˍ ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ gaˬ la tuˬ, maˇ yonˍ biˇ ve yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ ciˍ yanˍ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve chaw oˇ teˇ g'aˇ yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ hkanˍ suh ve mehˍ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ chi ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ, highlight hk'e le hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, Liꞈ hpu iˉ taw awˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ htaˇ, chi g'aw k'ai ve nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ a shu le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a hpehꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve, leh ngaˬ hui htawˇ yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve, na g'a-o le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ hpehꞈ ve, mawˬ maˇ g'a ve, nawˬ yuˬ g'a ve, htawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve, leh ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ a sheˍ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve, ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ yawˇ ve mawˇ hpehꞈ a sheˍ ve. Leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ chi ve aˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa tehꞈ kuˬ tcuh laˇ ve k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ teˇ to lehˬ, G'uiˬsha ve ทรัพย์สิน, G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ oˇ ve Roˉmaꞈ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca piˇ maˇ g'a ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve ca piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ hawˉ k'awꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, nawˬ hui k'awꞈ k'awꞈ yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ nyiˇ kaˬ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ tehꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ a ve, yawˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ chehˇ a ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ baˬ tuˬ naꞈ maˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a nyi hk'awꞈ choˬ kaꞈ mui a ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi k'o kaꞈ maˇ g'a chehˇ-oˬ. Maˇ shiˍ a neˉ hk'awꞈ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ nehˬ naˍ, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ nehˬ naˍ. A shu teˇ g'aˇ shiˍ hpehꞈ le. Ngaˬ huiˉ maˬ nyi ma uiˍ kuiˬ hk'aˬ cawˬ le. Maˇ heˆ leh ngaˬ บริษัท awˬ meh bvuhˬ bvuhˬ ve hk'aw kanˉ g'a te ve chi leh, a lo ngaˬ awˬ pon awˬ meh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yoˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ yoˬ k'oˆ ve hpehꞈ a laˇ. บริษัท teˇ maˬ เจ๊ง a laˇ ve law k'o, พนักงาน hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Maˇ heˆ law k'o nawˬ ธุรกิจ teˇ maˬ maˬ ca te a leh nawˬ ve ธุรกิจ chi teˇ maˬ เจ๊ง leh nawˬ ve ล้มละลาย laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Nawˬ ve ความหวัง nawˬ ve ความฝัน chi teˇ hk'a peu-eˬ mehˆ teˇ miˬ tiˉ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ a heˆ laˇ ve teˇ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a lehˬ teh taˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ pa ve nyi ma awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ Awˬ pa kuˬ hpehꞈ ve k'o, leh awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Jawˇmawˇ oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'uˇ suhˍ teh leh awˬ shiˍ awˬ nu chi ma ma shaw hpoˆ shaw te a leh, a shu awˬ pon te a ve le. Hk'aˬ hk'e dawˇ nawˇ leh te a ve le. Maˇ heˆ leh nyiˇ hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a te leh te ve laˇ maˇ heˆ. Ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui caˬ suhˉ caˇ htaˇ gaˬ k'o law k'o, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ bon chi mvuh pawehˇ chi te htaˇ gaˬ law k'o hk'e le chi hk'e te chehˇ ve mawˬ a. Chi hk'awꞈ te ve laˇ maˇ heˆ. Aˬ ma pa taw te ve le. A sheh yaˇ hkehˍ piˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve, oˇ ve teˇ g'aˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ piˇ a ve pawehˇ lonˉ shehˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, bon chi mvuh pawehˇ lonˉ chi htaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Pawehˇ chi shehˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi kaꞈ, ngaˬ hui bon chi mvuh pawehˇ chi kaꞈ geh taˍ ve k'oˆ leh nawˬ hui shaꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui shaꞈ lonˉ kaꞈ maˍ k'ai ve g'a kaˇ ve le. Leuˉ leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ law k'o hk'e leh pawehˇ chi shehˆ pawehˇ maˇ gaˬ la k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ bon piˇ kuiˬ awˬ bon ce kuiˬ chi yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve k'o, oˇ htaˇ teˇ co e awˬ hk'aw lo nyi a nyi htaˇ oˇ hk'e mawˬ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te a ve chi hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon te ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ heˆ te tawˆ la ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ nyi le le maˇ g'a vuiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve oxygen mvuhˇ haw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve yoˬ. Nawˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve pawehˇ ngaˬ hui te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ caˇ laˇ i maˆ ve ceˇ cawˬ chi awˬ hk'aw leh, caˬ maˇ te, k'awꞈ htoˆ mehˍ le, ti mi te a mehˍ hk'e a le, k'awꞈ htoˆ oˇ ve taˇ gaˬ e sheˍ. Caˬ maˇ te kaꞈ ti mi te a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ความหลากหลาย kaꞈ teˇ hk'aˇ lo caˇ laˇ i maˆ ve ceˇ cawˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ อาชีพ te caˇ muiˬ caˇ hk'aˇ hpu caˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve chi kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ cawˬ leh, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ ve oˇ teˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui caˬ maˇ te caˬ shiˍ maˇ cawˬ iˉ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ ceˇ maˬ ve ceˇ cawˬ iˉ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, caˬ shiˍ caˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tcuh hk'aw ca vuiˬ caˇ ve shiˍ laˇ ve nyi a, nawˉ uˉ tcuh ca vuiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, leh awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ dawˇ ca vuiˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ awˬ lawn k'o, hk'aw hk'aw lo taˆ yaꞈ ve laˇ leh ceˇ maˬ cuˬ ca k'awꞈ dawˇ leh teˇ pawˆ, mvuhˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ deˇ k'oˆ ve, cawˬ kuiˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh cawˬ teˇ hk'aˇ keu la ve maˇ cawˬ kuiˬ ve choˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh oˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai ve, hk'e te saˍ laꞈ daꞈ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve cawˬ kuiˬ awˬ ti lonˉ chi G'uiˬsha bon awˬ pa taw ceˇ maˬ ve chi awˬ hk'aw lo, aˬ ma teˇ ceuˬ caˇ gaˇ leh iˉ shiˍ aˬ ma cawˬ le k'oˆ ve nyi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ oˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le k'oˆ ve, aˬ ma shiˍ naˍ maˇ shiˍ oˇ ve k'oˆ ve le. Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw cawˬ ve nyi, laiˉ ceuˬ cawˬ le. Ngaˬ geh maˇ cawˬ ve pehˇ jaˇ law. Awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hui le, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon biˇ ve ceˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ti, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'e k'oˆ hk'e leh yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve pawehˇ chi htaꞈ g'a te ve awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lo la leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh kuiˬ ve, jawˇmawˇ laˇ, jawˇmawˇ kaꞈ suh puiˉ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ shawˍ taˍ ve, G'uiˬsha shaˉ hoꞈ laˇ, shaˉ hoꞈ nawˬ oˉ k'oˍ pui piˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ. Nawˬ tawˇ yaw piˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Nawˬ hk'a dehꞈ ca k'ehˉ nyi piˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ nyi hk'awꞈ laˇ mawˬ. Nawˬ shaˉ meuˆ keu piˇ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ meuˆ hk'awꞈ laˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh shaˉ hoꞈ oˇ teˇ hui awˬ chaw yaˇ ceh G'uiˬsha yuˬ te a ve teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve G'uiˬsha. Chi pa taw chiˇ mvuh keunˍ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ a shu chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ le. A shu leh chiˇ mvuh hkawˇ chi teˇ g'aˇ chiˇ mvuh keunˍ ve naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh keunˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui maˇ mawˬ g'a ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui leh chiˇ mvuh chaꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve aꞈ. Yaꞈ nyi suhˆ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ a laˇ k'o nawˬ mawˬ le. Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ ca nyi nyi le hk'aˬ hk'e ceh ceh le oˉ k'o hk'e le, haˉ pui hk'oˆ awˬ ha kaꞈ cawˇ shehˍ ma lonˉ awˬ ha k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve, nawˬ hui g'a mawˬ cawˇ leh oˇ naˍ hkawˇ g'uiˬ hk'a suh ca nyi nyi la k'o, chi yawˇ hui ve cawˇ shehˍ ma lonˉ ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha awˬ ha hkui sheh naˆ aˉ la ve k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve, hkawˇ ta hkawˇ loˍ hkawˇ ta te leh ca taˇ ve, teˇ g'aˇ le. Chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh kuiˬ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo leh yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ tehˬ laˇ, awˬ tehˬ, yonˍ laˇ, yonˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha teꞈ chehˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ a leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aˬ htoꞈ ma le awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ chehˇ ve aˬ ma le k'oˆ k'o hk'a le, yaꞈ nyi nawˬ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve i jaˇ-oˬ ve kaꞈ, maˇ jaˇ ve awˬ bon hk'e le nawˬ nyi mawˬ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ a yiˇ maˇ yuˬ-a ve, teˇ nyi le le nawˬ g'awˬ shehˇ ve shaˉ, teˇ nyi le le nawˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ leh, nawˬ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ laˇ chehˇ ve taˇ vaˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ aˬ ma te g'a ve le. Kanˉ te g'a ve, nawˬ liꞈ henˇ g'a ve, nawˬ ca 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 g'aꞈ ca kuiˬ awˬ hk'aw k'ai la k'ai g'a ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ nyi leh, ngaˬ hui nyi poˬ-e ve, G'uiˬsha shaˉ teˇ peuˬ ceh ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'awˬ tcuh laˇ ve law k'o, chaw oˇ teˇ g'aˇ aˬ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ kanˉ aˬ ma cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ ve 12 ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htawˇ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ tcuhˉ kuiˬ na g'a ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ g'aw nyi law k'o a ciˉ chaˆ ceh ve hk'e le k'ai ve le. ชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์พระองค์ รวมทั้งลมหายใจของมนุษย์ทั้งปวง A shaꞈ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve laꞈ hk'aw cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo k'o to nuˇ to shaˆ leh chaw yaˇ k'oˆ a ve, hk'e te leh, kaꞈ teˇ hk'aw lo k'oˆ ve, shaˉ g'awˬ tuˬ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ shaˉ g'awˬ tuˬ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve k'o, hk'aˬ htaꞈ teˇ hkui nawˬ ve shaˉ chi tsuhˇ a laˇ yuˬ tuˬ, yuˬ tsuhˇ a laˇ tuˬ ve, shaˉ jehˇ a laˇ k'o a ma hpehꞈ ve le. Maˇ miˇ hpehꞈ ve le. Yoˬ laˇ. Maˇ miˇ hpehꞈ a laˇ k'o tawˇ maˇ yaw puiˉ mehˍ. Tawˇ yaw gaˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, taˇ baˬ teˇ ceuˬ le le le, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le k'oˆ a laˇ k'o, daꞈ ve maˇ daꞈ ve a kaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Daꞈ ve a tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Daꞈ htaˇ ceh k'oˆ chehˇ maˇ heˆ, maˇ daꞈ htaˇ, daꞈ htaˇ haiˬ htaˇ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Leh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4 ka naˆ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'oˆ taˍ le k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Taˇ dawˇ hkiˉ. Dawˇ hkiˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ-oꞈ. Hk'a lawˬ gaˇ ve lawˬ-oꞈ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon pa taw, G'uiˬsha yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ k'awꞈ tawˆ le, yawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ, yawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve, leh yawˇ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha k'aw daꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo 150 hk'a gaˬ awˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ bawꞈ le le ca nyi nyi la k'o, chiˇ mvuh hkawˇ maˇ cawˬ ve tcuhˍ maˇ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chiˇ mvuh ve hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ mvuh keunˍ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le yawˇ htaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ caˇ tuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ a leh te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a veuˬ k'oˆ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh keunˍ ve chaw a shuˍ le k'o, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw maˇ heˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le k'o, yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ tawˇ suh taˍ ve chaw hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ tawˇ suh taˍ ve, awˬ viˉ teˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ tcuh naˇ jaˇ. Teꞈ chehˇ tawˇ suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ 15, 115 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 90 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. ไม่มีประโยชน์ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. ไม่มีคุณค่า ไม่มีคุณค่า A shaꞈ teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Yaꞈ nyi co ha suh chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ a, yaꞈ nyi hk'aoˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, aˬ ma le k'o teˇ shiˉ le le teˇ yanˇ le le a laˬ hk'e k'o ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ htaˇ g'a g'a miˇ daꞈ chehˇ ve, tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ daꞈ ve, lehˬ awˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ luˬ ve shoˆ ve g'a hkanˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o a shu yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ pehˍ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai luˬ k'ai mehˉ k'ai ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha gaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ ca, G'uiˬsha bon aꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ g'aˇ hteꞈ te ve G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ te ve awˬ leh meuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Yehˬ lonˉ taˇ yehˬ lonˉ maˇ naw maˇ hteh te teh a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'o maˇ g'a chehˇ le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ leh ngaˬ meuˇ shaꞈ ve awˬ gaˬ jaw. Ngaˬ ca nyi nyi k'o ngaˬ maˇ gaˬ kuiˬ, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi k'o, tcuh tcuh maˇ cawˬ la ve le, ca nyi nyi la k'o ca toˇ nyi nyi k'o ca gaˬ ve, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˇ htaˇ ngaˬ baˆ biˬ awˬ hpaˇ chehˇ leh, คณะนักร้อง le, เพลงพิเศษ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, teˇ shiˉ le le teˇ kaꞈ โรงแรม awˬ hk'aw lo laˇ maˇ heˆ, คริสตจักร awˬ hk'aw lo laˇ k'ai leh, liꞈ hkawˇ ca k'a maˍ piˇ ve oˇ hk'e te jaw ve leh, yehˬ laiˉ kaꞈ shu a ciˉ paw sha ve sha hteˇ lonˉ hk'e teˇ g'aˇ kuˬ laˇ ve awˬ ti cawˬ leh oˇ htaˇ k'o, chi ceˇ maˬ ve yehˬ hk'aw htoˆ mehˍ le. Meuˇ shaꞈ ve yehˬ teˇ yehˬ hk'e taw maˇ tehˆ ve teˇ yehˬ cawˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, tuˇ pra le, ngaˇ tehꞈ ve oˇ ve, tuˇ pra teˇ maˬ ceh ve, ngaˇ shehˉ hpu ve ce, ngaˇ keu a ve le. Yehˬ chi awˬ ราชวัง hk'e le le, hawˉ hk'aˇ ve awˬ ti hk'e le. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ chehˇ ve shiˍ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ oˇ shaˉ kaꞈ shiˉ beh a ve hawˉ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ lonˉ oˇ ve a shu chehˇ ve le. Awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma nyiˇ g'aˇ chehˇ ve. Yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui k'o, naˆ loꞈ e kaꞈ maˇ haˆ le daꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ meh ceh, yawˇ yuˬ yehˇ g'a ve, yawˇ awˬ bon piˇ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ piˇ g'a ve, leh ve awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ lehˬ k'ai ve hk'e yawˇ ve mawˇ jeˬ oˇ teˇ g'aˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve tuˇ pra teˇ maˬ tiˉ ve kaꞈ ca nyi nyi law k'o ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te keu piˇ law k'o hk'aˬ hk'e ma awˬ bon cawˬ hehˉ leh k'oˆ ve nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ ma g'a hehˉ le ve. Co ha hpawˇ suh a ve pa taw, co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve, bon uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw chi co ha hpawˇ suh a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve hk'e, naˍ paw kaˇ kaꞈ naˍ paw pawˇ a ve hk'e yoˬ. Nawˬ hui mehˆ cuˉ ve k'o daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui naˍ paw pawˇ ve k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ mehˆ kaꞈ mawˬ a ve, naˍ paw kaꞈ kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ nawˬ hui mawˬ htawˇ nawˬ hui maˇ yonˍ. G'uiˬsha Yaˇ hpu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui kaˇ htawˇ maˇ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui co ha suh ve, puiˉ a shiˍ a cheuˬ a dawˇ ve awˬ ceuˬ chi อันตรายที่สุด, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ hui ve cuˇ yiˍ chi nawˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lo hpehꞈ piˇ k'o, teˇ g'aˇ chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve, chiˇ mvuh kuiˬ maˇ shiˍ ve chaw chi co ha suh a ve, miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ e ve yawˇ aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ ve leh kuiˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi leh ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ ve, yawˇ dawˇ a ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yawˇ yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh yawˇ mehˉ taˉ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh lehˬ taˉ tuˬ yoˬ. Leh nyiˇ ma teˇ ma hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ maˇ g'a mawˬ ce. Yawˇ co ha suh a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, chaw oˇ hk'e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yawˇ aˬ ma te kaꞈ yawˇ hui shiˍ a ve, yawˇ hui puiˉ a ve, yawˇ hui g'a ve, yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh yawˇ hui hpehꞈ ve, chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a cuˇ leh ceh tiˉ dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'a lehꞈ nyi k'o, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve, hk'aˬ ma daꞈ kehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ hpehˇ piˇ g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hui naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ leh suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, G'uiˬsha te g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hkanˍ caˇ, yawˇ hui maˇ g'a lehꞈ nyi. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve pa taw, teˇ ceuˬ le yawˇ hui te g'a ve, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ hui ve aˉ yaˇ, yawˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tehꞈ tiˉ dawˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ. Chi teˇ hui ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Leh shehˆ ma teˇ maˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve le k'oˆ k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ ce. Awˬ nyi teˇ g'aˇ le, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ nawˬ ca na nyi jaw laˇ. Ha lehˬ k'oˆ laˇ mawˬ laˇ. Yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw ha lehˬ nawˬ k'oˆ laˇ jaw laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Nyi ma ha lehˬ g'a ve chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ma shiˍ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw ceh tiˉ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ a ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ nyi teˇ g'aˇ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ law k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ca maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ maˇ g'a mehˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ geh loꞈ la ve hk'e tawˆ e puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ te la ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ baˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi jawˇmawˇ teˇ hpaˍ nawˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ nawˬ uˉ peunˍ g'a ve hk'e, nawˬ htaꞈ kaꞈ nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve yeˬ ve maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a luˬ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 11, 19 awˬ hk'aw nyi htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai te ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo Saˍmaˍriˆ venˇ leh Gaˍliˍlehˇ venˇ yawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ kaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ vuiˇ kuiˬ lo awˬ tcuhˉ kaꞈ hpanˍ k'ai leh, hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo yawˇ loꞈ e leh, oˇ vuiˇ kuiˬ lo hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ huˉ haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ law. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, K'ai-oˬ, nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ nawˬ ve awˬ to ca maw piˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ hpfuhˆ leh paw hkuˇ geh k'ai ve yoˬ. K'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ to teˇ hkui aꞈ kehˉ teˇ hkui, teˇ hkui aꞈ kehˉ teˇ hkui awˬ to daꞈ kehˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to na-e la peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Oˇ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo boˆ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, bon awˬ hkawˇ yaw ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Na-e la peuˬ ve 10 g'aˇ maˇ heˆ laˇ? K'awˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le? Yaꞈ nyi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh kuiˬ maˇ shiˍ leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Na-e la peuˬ ve 10 g'aˇ maˇ heˆ laˇ? 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ chehˇ a ve maˇ heˆ laˇ oˇ kaꞈ, a ma pa taw nawˬ ceh k'awꞈ la ve le. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi chaw teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo jawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to shiˍ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co ha awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve, dawˇ shiˍ ve k'oˆ ve, co ha teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw chi G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ dawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha pa taw leh ngaˬ chi hk'e g'a kaˍ ve k'o, teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a taˍ ve maˇ k'oˆ, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh chi hk'e haꞈ yuˬ kuiˬ shiˍ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hkiˬ tuꞈ paˍ chi 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ oˇ ve teˇ g'aˇ ve hpawˇ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ suh taˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'a lehꞈ nyi maˇ g'a caˇ jaw ve taˇ hpehꞈ piˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ha lehˬ tuˬ ve mehˉ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ leh leh teˇ nyi G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ haˍ jaˇ kuiˬ, neˇ haiˬ leh yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Leh shehˆ maˬ awˬ lawn, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a le k'o, 1 Laˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ jaˇ leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ ca taˆ hk'awꞈ veu laˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, yawˇ aˉ poꞈ g'aꞈ k'ehˆ baˬ leh pawehˇ te leh awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ taˆ k'o te leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ loˬ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ pa taw mehˍ, G'uiˬsha shiˍ laˇ leh G'uiˬsha ca kuˬ e laˇ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw chehˇ ha lehˬ jaˇ. Daˍviˆ jawˇmawˇ chi ngaˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve chi awˬ k'o nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ yoˬ. Awˬ miˇ ma Miˉhkaˍlaˆ hk'aˬ hk'e g'a te mawˬ le k'o, po htoˇ yawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ pawehˇ te chehˇ ve k'o nyi te ve htaꞈ g'a mawˬ leh, po htoˇ chaꞈ naˍ jaˇ ne ngaˬ chi mawˇ chi suh te yaꞈ leh awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e te ve maˇ mawˬ jaw k'oˆ leh haꞈ yuˬ maˇ g'a taˇ hk'a gaˬ kaꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, hk'e ceh maˇ heˆ. Hkawˇ yehˬ awˬ hoˉ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ kaꞈ hk'a lehˬ leuˆ ve, teꞈ hteˇ puiˉ jaˇ ve, teꞈ hteˇ saˍ laꞈ kaꞈ hk'a lehˬ leuˆ te ve, leh pawehˇ te puiˉ jaˇ ve, pawehˇ te saˍ laꞈ kaꞈ hk'a lehˬ leuˆ ve, ceh dawˇ pawehˇ te behˬ heh ma meuˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Oˇ, ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ ve jawˇmawˇ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw nyi nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve, yawˇ lehˬ co ha hpawˇ lo suh ve maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ te yaꞈ laˇ ve caˇ yaꞈ kuiˬ shiˍ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ, yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ca nyi nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te mvuhˇmiˬ Aˍmawˇriˆ chaw ca bawˆ ve maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ca bawˆ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te hk'a bawˆ laˇ kaꞈ g'aˇ ve g'aˇ ve g'aˇ ve teˇ Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ te ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ k'oˆ maˍ piˇ a na yuˬ leh awˬ hk'a leh, yawˇ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh law k'o, awˬ bon oˇ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Yaˍkoˆ kaꞈ chi hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ lehˬ co ha hpawˇ awˬ pon mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Yaˍkoˆ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaꞈ nyi hk'e le sha ve maˇ heˆ le. Shu fawˉ shu mehˍ piˇ ve, shu jawꞈ piˇ ve, shu haˉ pui baˬ piˇ ve, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, shu g'aꞈ yuˬ leh teˇ pehˍ te ve, aˉ lo ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. G'a hkanˍ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ aˉ laˇ sheˍ k'oˆ k'o, a sheh nawˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kaꞈ teˇ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ hk'a g'a hpaˍ ve, hk'a g'a hpuˇ ve, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ ve. Ha lehˬ tuˬ maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ k'oˆ, dawˇ sha ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yoˬ. Leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve ngaˬ maˇ haˍ, ngaˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ g'a k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ haˉ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve a caˉ daꞈ leh, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ nehˬ naˍ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e le k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo a ma cawˬ chehˇ le. Maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a chaꞈ nyi, maˇ g'a caˇ, maˇ g'a lehꞈ nyi sheˍ laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o hk'e le, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw lo chehˇ ve awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maˇ pa puiˉ, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, Yawˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ chi chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yawˇbaˆ tuˬ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ chiˇ baˬ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, nyi ma heuˆ jaˇ ve, nyi ma caˇ g'awˬ jaˇ ve, Yawˇbaˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ leh, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 nyi awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ htaˇ, Yawˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e ceh g'a hkanˍ le k'o, yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ leh meuˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to teˇ to ceh tiˉ awˬ k'o nyi cawˬ-a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ to teˇ to awˬ k'o nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ chu lonˉ k'awꞈ tawˆ piˇ leh, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ, ngaˬ k'awꞈ k'oꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui yaw hpehꞈ-aw mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yaw g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ hk'e le nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yaw hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˉ-oˬ hk'e ceh yoˬ neˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇbaˆ hk'e le ngaˬ oˇ hk'e dawˇ tuˬ laˇ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇbaˆ chi aꞈ caˉ daꞈ leh nyi nyi teˇ htaˇ, teˇ taw naˉ awˬ leh mvuhˇ hpawˇ k'awꞈ ca nyi nyi. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, daꞈ jaˇ ve ceˇ paˍ caˬ ma, daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ hk'e taw taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, yawˇ hui hk'e taw taw paw sha ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh, awˬ bon oˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ-a ve g'a mawˬ ve oˇ teˇ taw, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, sha htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve Yawˇbaˆ teˇ g'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh nyi ma taˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve hk'e nyi hk'aˇ suh leh tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve a sheh, teˇ kawˆ htu liꞈ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ te a ve hk'e leh ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a ve caˉ daꞈ leh le. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ, a ma teˇ g'aˇ hk'a lehˬ ha lehˬ ha k'a teˇ g'a te leh maˇ hk'aˆ laˇ ve awˬ hk'aw te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e viˉ teˇ g'aˇ le, chi teˇ hui chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ g'a-oˬ laˇ, k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo puˍ cawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ naˍ htiˍ cawˬ shawˍ le. Puˍ cawˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e le, iˉ mvuhˇ ma k'o teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ yawˇ iˉ mvuhˇ ma k'o chi hu a pa taw puˍ cawˇ bon lo dawˆ ve pa haˉ cawˬ neh naˍ. Hk'e te leh, puˍ cawˇ teˇ hkeh k'ai leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ ve iˉ mvuhˇ ma k'o chi maˇ moˍ ceˇ k'oˆ ve, maˇ moˍ a laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te le k'o, puˍ cawˇ chi, ngaˬ iˉ mvuhˇ chi awˬ hk'e le maˇ moˍ caˇ nyi kaꞈ, chi a pa taw ngaˬ saˍ laꞈ hto piˇ leh, ka ma ka hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ hto piˇ leh, bon lawˬ a tehꞈ dawˇ leh yawˇ vaꞈ dawˆ leh, saˍ laꞈ ka ma ka ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te ve. Chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, puˍ cawˇ chi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ puˍ cawˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ iˉ mvuhˇ chi teˇ hkeh cawˬ htaˇ law k'o hk'e leh G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a biˇ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ iˉ mvuhˇ htaꞈ kaꞈ g'a ca nyi cawˇ ve, maˇ heˆ law k'o hk'e leh, iˉ mvuhˇ tehˬ ve kaꞈ g'a k'awꞈ dawˇ hkiˉ chehˇ ve puˍ cawˇ te chehˇ a htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ ve iˉ mvuhˇ chi mehˇ laˇ leh ngaˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ puˍ cawˇ ve kanˉ g'a te ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh, peu hti ca te dawˬ pawehˇ lonˉ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Iˉ mvuhˇ mehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ceˇ mehˍ laˇ. Te nyi cawˇ teˇ pawˆ le ngaˬ kaꞈ mawˇ mehˇ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'o, teˇ nyi teˇ hk'awꞈ peuˬ a leh, yawˇ ve iˉ mvuhˇ ma k'o yawˇ aˉ hkeh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'o chi hk'e te hpehꞈ a leh, awˬ yehˉ kaꞈ teˇ hkeh k'awꞈ shiˍ a leh k'awꞈ la ve law ceˇ. Yawˇ geh chehˇ a htaˇ k'o, awˬ ma peuˬ teˇ hkeh tiˉ chi teˇ pawˆ awˬ hk'e leh awˬ mehꞈ kaꞈ teˇ ma k'awꞈ shiˍ laˇ leh k'awꞈ la ve. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ taˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve a caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e le k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ, Daˍviˆ hk'e maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e maˇ k'oˆ, leh Yaˍkoˆ hk'e maˇ k'oˆ, leh awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Leh hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aˬ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon te, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.